Leikashiya ima Tangkhul ramnaobing, Tangkhul ngaleiwui eina Ukhrul kāngshoklaga, maningakha Manipur kāngshoklaga pamda khaleibing, kala vāpamkida khaleibing, kala vāpamkhavai ngarānda khaleibing, nathum saikorali ina tuikhur akha khani hāngchiphungngai. Kathā khalei chiakha, atam akhali ithumwui thot, ithum nganuida leilakha eina tangda 1980s wui atam eina tangda, a Delhi li pamda lei chi, Mumbai li, Bangalore li pamda lei chi, aeroplane tongyanghaira chi, chiakha chuilāk eina khuikasā atam ngasāsāya. Chuilāk eina khuisāya. Khayāshilāk eina chikathā mili khuisāya. Khiwui vang khala chiakha, kashangnao maningakha, lairik kathemnao maningakha, aeroplane matongrarmana. Mumbai, Delhi vākashapwui pangshap maleimana. Tolop mazāakha, kashangnao maningakha mavārarmana. Aeroplane tongngaiakha, Delhi, Mumbai li vāpamngaiakha, lairik mathāda tamkhuilu da ava avā khararnaona hithāda ithumli hāngmachingsāya. Kha aja thotna reikasangwui alungli, Tangkhul miyur hiva apam saikorali chaivāhaira. Mumbai, Delhi, Bangalore, India ngaleili hailāklaga, ayar ngalei India kāngshoklagala, foreign countries lila kachungkha zatpapamhaira. Ina zingkum shini chishat South India li Bible tamlala iva aeroplane flight matongkhuimana. Ina ministry li, mission field li zangkaphok eina i flight katong samphanga. Leikashibing, ina hāngkhangai pava, ara okathuina reisanghaowa kathā okathui hi kha akha onkahai kathāna kaji hiva makhangapata tuina. Chiwui vang eina ina hāngkhangai pava, number one, ayarli vāpamra jiakha, city li lairik katamnao ranu, ot kasā mi ranu, official ranu, ngalang kaphei mi ranu, city khawui eina, ramwui eina, city li shokra jiakha, ayarli vāpamra jiakha, number one, ava avā khararnao kala church wui kathānabingwui sokhami khuiphunglaga shokngasakngaiya. Pastor, church wui khararnao, shimkhurwui khararnao, ava avāli seihā sāsangmi ngasaklaga, ringphālāk eina sokhami khuiphunglaga shokpam ngasakngaiya. Kakhaneli, ayarli shokpamura kaji atamli, ithumna ithumwui ot packing kasā atamli, hila chila hila da kachungkha khuikaphung ngavaiya. Han kathā, sā kathā, dress kathā, Kha ithumwui mataimeikap kaja Bible, kathara Bible, khokharum laa makhuiphungla, city li rākapam mi kachungkha leiya. Cities bingli Tangkhulwui longnao societies kala churches, fellowship leingarok haokida, marakhali church li kala Tangkhulwui longnaowui gathering li Tangkhul kaho hiva Vareshi miyur ngasā haokida, Tangkhul tui eina, Tangkhul eina Bible pāmilu kaji atamli scripture reading, scripture reader pākhavai program li kasang atam tharan, mobile eina Bible rākapā kachungkha leiya. Kathara Bible maleimada Tangkhulwui khokharumli, Tangkhul tui eina khorumda khalei khorumshim service rānye chili shepshi tui eina rākapā ngavai. Tangkhul miyur hiva reikasang miyurna. Cities bingliva, cities liva Tangkhul tui zatnālāka. Chiwuivang eina ithumwui kazip, ithumwui khokharum cities li khalei atamli marakhali speaker sangra, Tangkhul Bible maleimada miwui phākazat ngavai. Speakers bing, moderator bing, seihā sāmibing, Bible pāmibing, Vareshinao akha sāda kathara Bible hiva manglāwui rai sārina, manglāwui khutlaina. Chiwuivang eina nana city li, ai miwui ngaleili, ayarli vāpamra kaji atamli nawui kathara Bible, Bible hila nawui packing chili zangnar khavai, phungkhui khavai, Tangkhul Bible, English Bible va ayarli lokhuipai. Cities li aman paimeida samphanga. Kha Tangkhul Bible hiva masamphangrarmana. Nana Tangkhul tui chaka fluent masāsālapai, matheisālapai. Kha marakhali na iwui avāramwui tui, Tangkhulwui Bible eina English Bible ngahiaolaga kapā hila phālāk kahai apong akhana. Kachichā ramtui kathei phāya kajina. Leikashiyabing, Tangkhul Bible mang maningmana. Tangkhul khokharum laa hila darkar sāi. Ithum Tangkhulwui fellowship, Tangkhulwui church khokharumli, longnao kazipli, society wui kazipli, kachungkachāna Tangkhulwui khokharum laa sāi. English wui laa eina masāmana. Chiwuivang eina ithum technology, okathuiwui science and technology li depend masānahaiasa. Kha ithumwui hard copy, print out sākahai khokharum laa Bible hila khuiphungser khavai ina nathumli saklāk eina pongaiya. Ithum Tangkhul miyur hiva shimkhur akhalāka. Ithum akha sera kajiwuivang ina hi maishālāk eina pokhangaina. Leikashiyabing, city li vāura jiakha, avāva khararnao, church wui kathānabingwui seihā, khuiphungda, seihā sāsangmi ngasaklaga, sokhami khuiphunglaga, ramwui eina zakshoklaga, na ina vāki kaji apam chili vāsa. Chithākha ithum mirin ringkaphā samphangra, maikashi masamphangmara kajina. Kakhaneli, khokharum laa Bible hi khuiphungsersa. Ithum ngazipmeira, ithumwui kazip lungmeira kajina. Mahomeira, khayā kāmeira kajina. Leikashibing, kala kakathuma point sāda, hila khamataiya akhana da khuiya. Tangkhulwui shanvai chonvai. Mayarnaobingna waistcoat maphungrasāla, at least necktie, muffler, Tangkhulwui dress himang hila khuiphungngasakngaiya. Chā kathāla, kongsang kathāla, pasi, chang, khiwuivang khala jiakha, culture one's identity. Ngashang hiva ithumwui identity na. Cities bingli ara mi chungsang mamangda, Tangkhulnao chungsang mamangda, kachungkachāna Tangkhulwui cultural festival khuikāngarokserda lei. Chang, Luira phanit kachungkachāna mayonda lei kho. Khangateitei cultural dress, shiching kapai kazip ngavāngarokda lei. Cultural dress sāhaora, cultural festival na da mingphova phokhailaga, cultural wui dress akhala mazangla, culture wui festival na da sāhailaga, culture wui festival na da mina theikapai, ngashan kapai akhala maleiakha khi kannara? Chiwuivang eina nawui packing, miwui ngaleili, ayarli vāpamra kaji atam tharan, nawui packing chili Bible, khokharum laa, Tangkhulwui shanvai chonvai, shanaobingwui vangva kachungkha leiya. Kashan kachon lu, waistcoat lu, kongsang lu, tarākha leiya athumva. Katonga maningsālala, akha khanimangda khuikaphung darkar sāi kajina. Kala khamateli, ithumna theiki kajiva, city li akhali vāpamhaira jiakha, cities li pamda khalei Tangkhul Longnao Society, Fellowship, Church wui kathānabingli Tangkhulnao i rāzanghaira kaji chi report sāmilu. Chithākha nala ning machingmeira, kala Tangkhulnao khipā long pamda leikhala kajila theipaimeira, kathānabingwui vangla convenient sāmeiya kajina. Kaphangāli, nana city li vākapam atamli, Mumbai li, Delhi li, Bangalore li, Chennai, Hyderabad li, akhali akhali vāpamlala, Tangkhul ashangvana, Tangkhul longnaona, Tangkhul city chiwui societies bingna, church fellowship bingna sāda khalei kashok kazang saikora chili shurlaga sālu, zatlu. Chithākha nawui kasak kapai kharā atam chilila ramnao, shimkhur, ima Tangkhul longnaona, society na, church na, fellowship na, nali kasak maleilākla khāngkhuishapra kajina. Leikashibing, ina kachungkha lei, points hi, et cetera, et cetera. Kha ina matailāk eina points phangā hi ayarli pamda khalei, ayarli vāpamki kaji Tangkhul ramnao saikorali hāngchiphung khangaina. Number one, avāva, khararnao, church kathānabingwui, pastor wui, priest wui, father wui, chang, deacon bingwui sokhami seihā sāsangmi ngasaklaga, sokhami khuiphunglaga ayar shokkhavai sāsa. Kakhaneli, Tangkhul Bible khokharum laa, Tangkhul khokharum laa, kala Tangkhulwui shinvai, shanvai, chonvai mamalaihaila khuiphungsersa. Kala na ina city li vākazang chitharan, Tangkhul chili pamda khalei kathānabinglila, khararnaobinglila report sāsa. I rāzanghaira kho da kahāng chili Tangkhul kathānabingwui vang, khararnaobingwui vang ringkaphā kachungkha leiya. Kala naomeikapta nana vāpamda khalei, vāpamki kaji cities chiwui Tangkhul ashangvana, yaruina, longnaona, societies na, fellowship na, kala church na sāda khalei, zatnāda khalei kashok kazang chili ngayurlaga zatkhavai sālu, sāsa kaji hi nathum saikorali ina iwui ning kakharik leihaokida, nathum saikorali hi appeal sākhangaina, kala pokhangai.